Yn y 4 yn y wal amddiffynol, byddech chi'n meddwl bydde fe'n ffafrio chwaraewr tro'r chwith. Abruzesi syth mewn i'r wal. Geith e ail gyfle. Mae'n daran o ergyd gan Abruzesi. Mae'n hedfan yn uchel dros y bar. Fawcett yn troi, yn chwilio am gymorth. Mae Walters yn cyrraedd. Fawcett yn mynd i hun, yn mynd ar draws Car. Bale yn torri'n garedig. Shepherd, Bale yn gwyro. Mae mewn i ddwylo diogel McMullen yn y diwedd. Fow yn troi nôl ar ei drod chwith yn crimanu'r croesiad mewn. Peniad da gan Tybôn allan. Hanner cyfle fan hyn. O, ergyd nerthol gan Zach Clark yn torri tu mewn ar yr ongl. McCarthy'n hir at Aman, dim cam sefyll, Aman i mewn, Aman ar draws wyneb y gôl ac heibio'r postyn. Wel, nath e ddim helpu hunan oherwydd mynd bant o'r gôl yn nath e, wneud yr ongl yn anodd ac yna reit ar draws McMullen, heibio'r postyn, cyfle gorau Hwlffordd yn diflannu. Bas hir at Aman, Aman yn rhydd, yn croesi, Fawcett iddyn nhw! A'r Bale yn cael ei glirio, ond gwaith campus gan Ben Aman yn croesi'n hyfryd. Oedd Fawcett yn methu cyrraedd yno mewn pryd. Bale yn crimanu mewn, y Bale yn cael ei methu, mae'n rhydd yn y cwrt Cosby, a McMullen i gamgymeriad cynta o'r noson. Jones yn ei sguboi allan ar Abruzesi, y rhediad gan McCarthy. McCarthy nôl at Shepherd, Bale yn rhydd. A Caernarfon yn clirio. Ond y sbarc yna gan yr eilyddion yn dwy'n ffrwyth yn barod. Croesiad mewn, Hawkins yn dod amdani. Ac yna Owain Jones, y Bale yn taro ar Walters hefyd yn taro'r Bale yn erbyn yr amddiffynwr. Ond cyfnod gorau Hwlffordd yn yr ail hanner. O'r camgymeriad gan Hwlffordd yn y cefn. Mae yna hanner cyfle fan hyn. Louis Lloyd yn troi. Adam Davies! Oddi ar y linell. Gwych gan Lee Jenkins. Wel, mi oedd hi'n gyfle eiraidd i Adam Davies i ennill y pwyntiau, y cyfle gorau'r noson i Caernarfon. Wel, i'r naill tîm a'r llall.